Адоуҳатә культура иахәҭаку жәлар рышәаҳәара рыкәашара ҳаамҭазы дара ажәлар рыҩныҵҟа иамаз аҿиара ахьысҳахо иалагеит, аха макьана иҟоуп ажәытә ашәа шырҳәоз, ишыкәашоз зыблала избаз, ирыҿызҵааз аиҳабацәа. Урҭ дреиуоуп Иван Ҟәыруа. Ҳчарақәа рҿы ҳахьнеиуаз, ҳчараҿ ҳнеиратәы ҳаныҟала, ҳаннеиуаз, аиҳабыра тәаны ажәабжь бзиақәа еибырҳәон, аҩы ржәуан, ҳара ахәыҷқәа ҳархагыланы аҩы ҳнаҳуан. Абанҭ асасцәа ахьааиуа аҩынаҳара игылоу ауаҩы, абарҭ аныҳәаҿақәа ирҳәоз зегьы абни ахаҵгыла ихьӡын ирхаҵгылаз. Убарҭ аныҳәаҿақәа зегьы аадыруазар акәын. Убарҭ акы анҳцәеилага, нас дара даҽакала иҳацәажәон. Убас иаан аамҭа. Ҩагылаанӡа уа ҳгылазар акәын. Ҳазыӡырҩуан, иаҳҳәо ҳҟалаанӡа дара ҳарзыӡырҩуан. Нас ҳахала. Уажәы ачараҿ ҳамнеи, ҳнеиуа ҳара ауаа ҳрыдтәала ҳаналага, ус акәын планс иҳамаз. Ҳлатәон, еиҳабык аӡәы атламошьра ааникылон, ҳҩагыланы ҳазегь даҳныҳәон. Нас атламошь ҩацәак анижәлак ашьҭахь, ҳара ура ҳҳәо ҳалагон. Иара убри ишаҳҳәо, акрыфара, акрыжәра, аҩыжәра ҳшаҿу, ҳҩагылаанӡа ашәаҳәара ҳаҿын, ура ҳаҿын. Аӡәгьы уажәы иааргон, сабыргәагьы усҟангьы егьыҟаӡамызт, егьнаргаӡомызт. Агәырӷьарақәа рҿы, ачараҿы, аҭацаагараҿы, аҭацамҳараҿы уҳәа, иахьааидтәалалак аԥсуаа ашәа мҳәакәа, имкәашакәа еидыҵуамызт. Урҭ хазы иалхны ааԥхьара рыҭаны иааргомызт. Иааидтәалоз рыҩныҵҟа еснагь иҟан ус еиԥш аҟазара злаз. Рҽааидкыланы, пату еиқәҵаны, рыбжьқәа ныҵакны ахкы аацәырыргон. Ҩба-хԥа ҵәыцәа анаажәлак акәын ианалагоз. Ҩба-хԥа ҵәыцәа аныржәлак, нас ашьшьыҳәа иаацәырҳгон, абни атламбошь ҳаизыӡырҩны, ҳазегьы ииҳәо, амала атламбошь дҩагылан ажәа аниҳәалак, ҳара итәоу иӡырҩуа, ҳара абни атламбошь еиҳа ҳҳәаӡомызт, иаҟара ҳҳәаӡомызт, еицны акәын изаҳҳәоз аныҳәаҿа. Арпа зҳәоз ҳәа дыҟан, изырӷьаҵәуа ҳәа дыҟан. Уажәы ани ачарақәа рҿы уи х-голоск еихыхны егьины ҳа ус ҳаҳәаӡомызт, аха арпаҵәы иаацәыригон, ҳазегьы ицҳарӷьаҵәуан. Убас акәын изааз. Ажәлар ашәаҳәараҿ ирымаз атрадициақәа мыӡырц, еиқәхарц хықәкыс иҟаҵаны Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҟны еиҿкааны ирымоуп афольклортә ансамбль «Гәдоуҭа» захьӡу. Уи напхгара аиҭоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Герман Ҳашыг. 11-ҩык абыргцәа рыла ишьақәгылоуп ари ансамбль. Шәахәаԥш цқьа иалоу, рышықәс заҟароу. Ари аҭаҳмадацәа, иахьатәи аамҭа иахаану аҭаҳмадацәа роуп. Аамҭала ишәгәалашәозар ҟалап, иҟан ԥасатәи ашәышықәсааны Нарҭаа ҳәа даара иӷәӷәаз, даара зыхьӡ хара ицахьаз ансамбль ыҟан. Еиҿкааны иаҳзыҟаҵар, издыруада, абанҭ Нарҭаа иҟаз рышьҭра ҳақәланы, иаҳа хәыҷык инарҭбаау, иаҳа ажәларқәа џьаҳарбаратәы, ҳардырратәы убас иаҳзеиҿкаауазар, убасҟан иаҳа иманшәалоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, арсҟак ашықәс рацәа змоу ансамбль иалагыланы изҳәо уажәы имаҷуп. Аԥсҭазаараҿы еидҳәалам алыҵшәа аиуӡом. Анатоли Тәанба дышхәыҷыз иаҳауан, ибон усҟантәи аамҭақәа рзы абыргцәа ирхымҩаԥгашьаз, ирашәаҳәашьаз, иркәашашьаз. Избанзар, иаб афольклортә ансамбль «Нарҭаа» далан. Убрантәоуп иара жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи дахьрызҿлымҳахаз, ргәыбылра ахьынтәикыз. Сара аԥасатәи ансамбль «Нарҭаа» захьӡыз хәыҷык сызлалахәу убри ауп, саб убра далан есқьынагь. Дәрыԥшьаа Венгриа инцоз ԥшьҩык алахәын. Ԥшьҩык алахәын. Иалахәыз Дәрыԥшьаа ракәын: Сақаниа Маадан, Герзмаа Џьгәаҭ, Тани Ҟасеи, Тәан Кәыҷа, саб иакәын. Абарҭ аԥшьҩык алахәын, Лыхнытә Ванача Ҭемыр дыҟан, Аиба Даҭикәа дыҟан. Очамчыраагьы фҩык ыҟан. Абарҭ рҭоурых ибзианы издыруан сара, избанзар, еснагь саб дахьцо дызгалон, даазгалон, сицын. Убарҭ рҵакы, убарҭ иҟарҵоз, ирҳәоз ашәақәа, агьи рхы шымҩаԥыргоз, иахьа ҳа ҳансамбль аҿы убас иҳамазар сҭахуп. Убри даара разҟ духоит, апоколениақәа абиԥарала абас ҳаԥхьаҟагьы игылараны иҟоу рзы ҿырԥшыгас иҟалоит абас. Ансамбль «Гәдоуҭаҿы» ашәа зҳәо, икәашо Анатоли Тәанба аԥсуаа ирымаз ашәаҳәаратә акәашаратә традициақәа рыла иааӡоу аҿари дареи аимадара рыбжьаны, урҭ идырбаны, идырҳаны, аиҭаҿра роурц, еиқәхарц иҭахуп. Сара саныхәыҷыз зны ашәақәа бзиа избон, избанзар ақыҭаҿы ашәа аҳәара бзиа ирбон зегьы. Ҳарҭгьы излауала бзиа избон сара, ашәа анырҳәо, даҽа ажәак, атон изларҳәо акәымкәа, аҩбатәи ахԥатәи атонала исызҳәандаз ҳәа абри акәын еиҳарак сызшьҭаз, ну, ашәа рыԥшӡаны иҟаларазы. Убас сашьҭан, аха сара уажәы сыздыруа ақыҭаҿы, уара уаргьы ашәа уҳәома ҳәа исазҵаауан. Аха ашәа сҳәон сара, жәытәгьы сҳәон, уажәгьы уашьҭангьы сҳәон. Ансамбль Гәдоуҭа иалоу зегьы қәрала дреиҳабуп еицырдыруа аҿырпынарҳәаҩы Алықьса Аншба. 87 шықәса ихыҵуеит иара. Дышмаҷыз иаҳаз аҿырпын абжьы иԥсҭазаара зегьы иагәылигеит. Аԥсны даныҟамызгьы, иахьеиԥшаалак џьара иԥшааны иаирҳәон. Хысықәса иаанӡа Германиа сыҟан. Убрагьы сырҳәон. Аҷырқәа ҳаҟоуп, убри ԥшааны. Аԥсуа жәытәнатә ааижьҭеи аԥсуа деиҿакны дызмоу иқьабз, ҳтрадициақәа, абарҭ рызынгьы раԥхьа игылоу ашәаҳәареи акәашароуп. Иахьа ҳаԥсны ахьынӡанаӡааӡо ҳаиҿакны ҳазмоу ашәаҳәареи акәашароуп. Ашәаҳәареи акәашареи аныцә, абри ахԥс илеиуа аӡы амшын иалалоит. Амшын ианалалогьы изыӡуа еиԥшны ҳаргьы ҳларылоуп ҳцоит. Ҳа ҳмаҷуп. Ари ҳа иҳамоу абри аӡәы имаӡам. Адунеи иқәу аӡәы имаӡам. Аҿырпын иԥсҭазаара иахәҭакуп, иара дазынхаӡом Алықьса. Гәырҩас имоу, дзыргәырӷьо, дызмырҭынчуа зегьы аҿырпын абжьахьы ииаигоит. Уи ауаҩы иҩныҵҟантә иаауеит, амузыкатә арҳәага иахылҵуа бжьӡам, арҳәарагьы мариаӡам, имчуп, аха ахәыҷқәа идырҵазар, агәыбылра дыркызар, иӡуамызт, еиқәхон ҳәа гәыҵхас имоуп. Абри аҿырпын иасырҳәо абжьыӡӡагьы агәаҟратәуп. Аҿырпын агәаҟрақәа рҿы, абзиарақәа рҿы ихабогьы аҿырпын амелодиа ԥшӡоуп, иара хабар гар ҳаиманы ҩымш уа ҳара ҳаҭахын, убра ҳаицын. Уамашәа ирбеит аҿырпын абжьы ансырга, 200 метр збжьаз аџьымқәа рызегьы удаҳ иҩны илеин. Абас иаасыкәша иааргоит ахаԥыцқәа абас ҟаҵо, абас ҟаҵо. Сара ахыгга еиԥшны ԥшь-сааҭк ҽнак исырҳәоит. Аҩны иҟоу ачымазаҩ, аҷкәынцәа џьара-џьара ыҟоуп, свнукцәа, специально убра сынџьа исырҳәоит, избан уи иӡыр ҳәа сшәоит. Ишәмырӡын, измырӡуа уаа роуп, ҳахәыҷқәа роуп. Анкьа ихаблагь, абри Лыхны дуӡӡа, аибашьра 46-м году, иԥыхьашәт Алани Аҳмаҭ ҳәа дыҟан, агармошка хәыҷы изырԥшаан. Абри димакын дрыманы ицон иахьахәлаанӡа, ашәа, рызегь ашәа рҳәон. Ахәыҷы ду зегьы ашәа акәын иҟаз, акәашара акәын. Аҟәруа Ваниа, агьи, Базба, Гәыблиа Вовагьы абанҭ зегьы акәашара ианалагоз, иаҭатәы адунеи дырццон. Убас еиԥшны иҟан рызегьы. Ҷандараа каамеҭын, ашәаҳәацәа акәашара. Акәашара дырԥшьаа убас Лыхнаа рызегь рыман. Абри шәнеины игәашәҭеит. Аӡәыӡәык аӡәы ашәа исҳәаӡом. Абыргцәа рансамбль Гәдоуҭа иалоу зегьы қәрала ишмаҷымгьы, мчыбжьык ахьтә ҩынтә еизоит, рҽазыҟарҵоит шәахьалеи хәашалеи. Ансамбль еиҭашьақәыргылоуижьҭеи шықәсык аҵра иақәшәеит ҳара дара ҳанырҭааз амш. Аҷкәынцәа раԥхьа иааиз Ваниа Аншба, Кәыруа, егьырҭ нас Зыби Чачабаиа, егьырҭ аҷкәынцәагьы нас абас еизеит, бжьҩык, ааҩык. Анотақәа ирыздырӡом, аха дара убас ибзиа ирбар, ирҳар ирҭахуп, ирҵар рҭахуп. Нас саргьы исылшо срыцуп, исылшо. Ари афольклортә ансамбль арепертуар ҩбаны еилоуп, жәлар рашәақәеи акомпозиторцәа раԥҵамҭақәеи рыла. Акәашарагьы ҳамоуп, ажәытә ашәақәа, ахәрашәа, ахәрашәа, ахрашәа, Узбақь ахаҵа, Гәдиса Смыр хаҵа, убас даара ирацәаны ашәақәа Кьахь Хаџьараҭ ахаҵа, Ԥшькьаҿ иԥа хаҵа, убас ирацәаны, ирацәаны абарҭ ашәақәа, ажәлар ашәақәа иӡыр исҭахым, абас ианырҳа, даргьы ирҳәеит, саргьы поддержка рысҭеит. Васили Царгәыш иашәақәа алоуп ҩба, ҩба ҩба-хԥа алоуп Кәасҭа Ченгелиа иашәақәа, Ражден Гәымба иашәақәа иалоуп, иалоуп ашәақәа Иван Лакрба. Иара убри Иван Лакрба ашәа иҩыз, нас ажәеинраалақәа иԥиҵеит Дмитри Гәлиа, «Сыхара, сыԥсадгьыл». Убри ала ҳара есқьынгьы аконцерт аныҟаҳҵо убри ала ҳалагоит. Ансамбль иалоу ашәаҳәацәа рызегь хаз-хазы қыҭа-қыҭак аҿы инхоит, анхамҩа рнапы алакуп, рыҩнаҭақәа рҿы еиҳабацәоуп, аха ашәаҳәареи анхаратә усқәеи аки-аки еиԥырхагамкәа рҽагмырхакәа аҽазыҟаҵарақәа рахь иныҟәоит. Ашәаҳәареи акәашареи ирыҵоу агәырӷьара еснагь ирыцын аԥсуаа. Ажәлар рыҩныҵҟа ибзианы иҿианы иҟан урҭ ирыдҳәалаз аҵасқәа. Аҿар ирыԥшаауан иахьышәаҳәоз, иахьыкәашоз аҭыԥқәа. Жәындәрыԥшь Иван Ҟәыруа иқыҭаҿгьы иара иаамҭазтәи аҿар иалхны ирыман иахьеизоз аҭыԥ. Абра сара исгәалашәоит, акыр ҵуеит абра хәык ҳаман, абра ҳаизон аҷкәынцәа. Абра ҳаизон, абра ашәақәа ҳҳәон. Аӡӷабцәа ҳаҳәшьцәагьы ыҟан, убра иҳацәкәашон. Егьын убри хатәгәаԥхарала абра ахәны убас иҟаҳҵон, ҳаҩызцәа ҳақәлацәа ҳаизон абра. Ампыл ҳасуан, ампыл ҳанашьҭалак иҟан ихор хәыҷык ҟаҳҵалон, ҳҽаҳрышьцылон ҳа. Ашәаҳәареи акәашареи зцым ачара чараӡам рҳәоит. Аԥшәма иҭааз исасцәа рышәаҳәареи рыкәашареи рыла ичара андырԥшӡа, иандырлахҿых, уи ала игәырӷьара еицеиҩыршоит. Ачараҿы иааиуаз еснагь ирылан ашәа зҳәоз, икәашоз аиҳабацәа, аиҵбацәа. Гәыԥ-гәыԥла дара-дара еиԥырхагамхакәа ишәаҳәон, икәашон аҵх иаарымнахаанӡа. Убасҟан ирҳәақәоз абри, хынтә ҳамс иашәа акы ыҟан иаҳҳәон. Егьи Аиба иашәа уи жәытә ашәоуп уигьы, Озбақь иашәа. Егьи убас ажәытә ашәақәа ирацәаны, ирацәаны иҟан, ирацәаны уажәы икаҳажьқәеит, иаҳхашҭқәа зегь рацәахеит иара. Аҭаца данааргоз, аҭацаагацәа аҩны ианазааигәахалак, дзықәтәаз аҽы ма аҽыуардын дылбааргон. Ашҭа данҭаргалоз, уа иԥшны игылан радеда зҳәоз. Урҭ рыгәҭа дыбжьыган акәын аҩны дшыҩнаргалоз. Аҭаца данаарго, аҷкәынцәа иаарыԥхьон арадеда зҳәоз, ҽыла данааргоз, агәараҟны, агәашәаҟны ианааилак, аҭаца длыбааргон. Убрантә арадеда ҳәо лаԥхьа ҳгыланы аҩны днаҳгон лҭыԥаҿынӡа. Нас ҳааҳәны ацәыкәбараҿы акәашара ҟаҳҵон, ашәаҳәара ҟаҳҵон, ԥыҭк ҳҽадҳархылон. Машьынала данааргогьы, данлылбааргалак амашьына, дналбаарымгеи, ҳара ҳмазеины ҳгылоуп. Ара анҭ адуласцәагьы, амырзаканҳәацәа уажә иааргоит, аха урҭ зны иаанкыланы, ҳара арадеда ҳәаны лҭыԥаҿ даннаҳгалак, нас абарҭ акәашара, ашәаҳәара, амырзакан арҳәара ашьҭахь ауп иналагоз. Радеда анаҳҳәоз уи ҳазегьы наҟ-ааҟ ҩҿа ҳгылан. Ашә даныҩналыргылоз, ҩыџьа ахацәа аҟамақәа абас еиҿаргыланы лагылан, убра дыбжьыганы дыргон. Уахынла шаанӡа аиҳабацәа еидтәаланы ажәабжьқәа анеиҭарҳәоз, агәырӷьарақәа рҿы, ачарақәа рҿы ашәа анырҳәоз уҳәа, иахьакәзаалак аиҵбацәа рхаҵгылан, реиҳабацәа зегьы рҿырҵаауан. Усала анаҩс дара урҭ атрадициақәа ихазҳауа, ԥхьаҟа изго ракәны иҟалон. Уа ирҿаҳҵаауан. Ауаҩы ашәаҳәаҩ дтәамзи, имҳәози, ҳара ҳаизыӡырҩуан. Убри иҿаҳҵаауан ҳара. Сара сангылогьы аԥхьарца дырҳәон, аԥхьарца ашәа дырҳәон уигьы. Абри аҿыла изаҳҳәоз еиԥш, аԥхьарца зырҳәоз ара Габриа Изыгә ҳәа дыҟан. Са саднызбалоз, са сдагәоу дҭагылан. Убри аԥхьарца бзианы ирҳәон. Ҳаизыӡырҩуан, ицҳҳәон. Ашәа, аҳәсақәа уиаҟара ахацәақәа ҳаиԥш ирҳәаӡомызт. Иқәгыланы ачарақәа рҿы урҭгьы ашәа рҳәаӡомызт, амала икәашон. Иҳацкәашон, ҳрыцкәашон аҳәсақәа. Аԥҳәыс уаныцкәашуа, уи уажәы бааи ҳнапы лаханы агьи нанаргоит, аха агьи аԥҳәыс унеины дахьгылоу улахәархәаны иҟалоз аԥсыцкәаша ҳәа, иҟалоз аԥсыцкәаша ҳәа ларҳәон. Лыхбатәы ақәҵаны, уажәы инықәцалак ыҟами, игәыдибакылон, аха ус ҟарҵаӡомызт. Лнапы аанкыланы, иҭабуп ҳәа лаҳәаны, лҭыԥахь днеиуан. Ашәаҳәареи акәашареи ирызҟазоу Иван Ҟәыруа амырзакангьы аирҳәон. Шәаҳәарада, кәашарада ԥсҭазаара змамыз иҩызцәеи иареи ахьааидтәалоз, имырзакан аашьҭыхны иҿынеихон. Сара саныҷкәыназ, иаахәаны иаазгеит Шәача. Иаазгеит уажәы ара ҳабригадаҿ ҳахьеилоу. Абра компаниак ыҟоума, чарак ыҟоума, убри сара, уи дара сарҳәаҩныгьы иреицәаны исырҳәаӡомызт, аха аркәашак бзианы исырҳәон. Абри аркәашак акәын иаҳҭахыз. Убри аркәашак бзианы исырҳәон, абра акомпаниақәа аныҟоу, ачарақәа аныҟоу, абри ҳабригадаҿы. Сара схала исҵәеит. Абри ихадырҳәақәоз ус сынарыҽԥшны, са схала абри аркәашак бзианы исырҳәон, нас ҩба ашәа асырҳәон ауп. Амырзакан дырҳәон, амырзакан хәыҷқәак ыҟан усҟан. Амырзакан надмырҳәоз ыҟаӡамызт, аԥсуаа ирыман енагь. Аԥхьарцәа амырзакан ыҟан. Жәлар рыкәашарақәа, рышәаҳәарақәа гәахәа дула бзиа ибаны иназыгӡо Иван Ҟәыруа азанааҭ азҟазак иаҳасабала асценахь дцәырҵит акомпозитор Ражден Гәымба еиҿкааны имаз афольклортә ансамбль Гәдоуҭа даналала ашьҭахь. Асцена саниаса, абри ҳа ҳаибашьра анаилгоуп. Ҳаибашьра анааилгаҵәҟьа, Гәымба Ражден иԥсаҭа бзиа, Гәдоуҭа дааны ахор еиҿикааит. Убра нас саргьы исыԥхьан, ашәақәак иҳәода, иуада ҳәан, исыԥхьан сларган, Ражден Гәымба дыԥсаанӡа абри Дом культураҿ ҳаицын. Иаргьы дыԥсит, нас ҳаҟәыҵт. Уажәы абни Хьымца иманы еиҿкааны ахор Хьымца. Убра улеироуп иҳәан, убра сыҟан, нас иара игәы бзиамхеит, иара данаҟәыҵ, Герман дцәырҵт, Герман дашәаҳәаҩуп, дыбзиоуп, дыԥшӡоуп. Госансамбльгьы далоуп иара иахьа. Уажә убри иҿы шықәсык аарҵоит последний абра снеижьҭеи. Ҳашықәс ҵуеит, џьаргьы Аҟәа ҳақәгылахьан егьи дызну, Лыхнашҭа ҳақәгылан сынтәа. Тҟәарчал ҳаигахьан, Очамчыра ҳаигахьан. Аиеи, убасқәа хаблагьы, Аԥсны хаблагьы, аҽырҩрақәа аныҟаз, Лыхнашҭагьы Ражден хаблагьы ҳаигоит. Зҟыбаҩ хкы рацәала еилоу Иван Ҟәыруа занааҭла дфотосахьаҭыхҩуп. Уи аҟазара акыр шықәса дазааԥсахьеит иара. 1958 шықәса рзы ашкол салгеит. Саналга, сара аихамҩа аҟны аус зуан. Аихамҩа аҟны астрелочникцәа ҳаҟан усҟан. Усҟан сыԥхасгьы ҳакәын, абарҭ астрелка назгазгоз абудкақәа ҳаман, ҳара апоездқәа назгазгоз ҳакәын. Уа сыҟан, нас ԥшьышықәса уа аус зуит, нас арра сыргеит. Санаа, 1975 шықәса рзыҳәаны сара арра сахьыҟаз, убра абри апатреҭ ҭыхра, убра исҵеит иара сара. Убра исҵан санаа, 75 шықәса рзы апатреҭ ҭыхра салагеит. Усҟан УБОН ыҟан Гәдоуҭа, УБОН аҿы аус аауан, нас Риҵа зны аус зуан хахь, Риҵа, нас Гагра аус зуан. Уажәы аибашьра иналагозаан, абра Гәдоуҭа апарк аҿы ҳаҟан, уа апатреҭ ҭаҳхуан. Убри ашьҭахь, аибашьра анааилга, Пицунда сцеит. Пицунда убра 25 шықәса Пицунда сгылан. Акурорт аҩнуҵҟа мада адельфинқәа ахьықәгылоу. Сынтәоуп санымца, убранӡа убас сыҟан. 25 шықәса убас сгылан. Ахрам аҿы, алахны. Афотосахьаҭыхразы ашықәс аамҭақәа зегьы аԥхын реиӷьуп ҳәа иԥхьаӡоит Иван. Зны-зынла аԥсабара асахьақәагьы иҭихуеит, аха еиҳарак зҭыхра бзиа ибо, иҟазара иафырхацәоу ауаа роуп. Ауаа рпатреҭ ҭыхны, сара 15 минуҭ апатреҭгьы ҟаҵаны ирысҭоит. Аԥшӡарақәа ҭысхуеит, егьыздыруама, ахрам ду ҩахьы Лыхны иҟоу ҭыхны исымоуп. Аҳцәа ахьтәаз адәы убри хазын игылоу, убарҭ егьи зегь ҭыхны исымоуп ҳаншә. Апатреҭ ҭыхра инатәоу нас аԥхын еиҳа еиӷьуп. Иван Ҟәыруа Жәындәрыԥшь ақыҭаҿтәи инхара-инҵыра, иқәаҵа, иаарыхраҿы иҭаацәара, иҵеира шицхраауагьы знапы иҵыҵуа, иахылаԥшуа иара иоуп. Инхамҩатә усқәагьы, иҟазаратә усқәагьы еилеигӡоит, зегьы иҽырхигӡоит, қәрала дышмаҷымгьы. Уи инаамҭоу ари раԥхьа ҟаҳҵароуп. Ацә ҳамоуп, ажә ҳамоуп, зегьы аԥхын иаҳфаша зегь ҟаҳҵароуп ҳара. Ахозяйка макьана дыӷәӷәоуп, уҭаргьы ҟалҵоит, макьана ҳаицхраауеит. Ани иаахәаны мацара акрыфарагьы цәгьоуп. Иван Ҟәыруа иҩызцәеи иареи инарыгӡо ашәақәа рахьтә жәлар ашәақәа роуп иаликаауа. Афырхаҵаратә ашәақәа реиҳарак зегь зыхҟьаз, урҭ афырхацәа ажәлар ашәа зырзыркыз аҭоурыхқәа рацәаны идыруеит. Аиба иԥҳәыс Ҵышәԥҳан. Ҵышә Кәач ҳәа дынхон Уҭҳара. Убри Кәач иҭиуан аҳәсақәа зҽыжәлоз акәадыр, Асеид лахьӡын. Абни сыԥҳәыс лзыҳәан Асеид лаасхәоит ҳәа абни Ҵышә Кәач иҟны днеит. Дыхнеиз асасцәа иҭан. Ус иарҳәоит, аҳәсақәа иаҳхьоу абарҭ, абарҭ рҳәан, хәыҷык инеихьан дара. Дадраа, иҳәеит, иа дыҷкәынан, дадраа имҳәаӡеит. Сара, иҳәеит, уиаҟара сылшом, иҳәеит. Сара хаҵәцак роуп изжәуа, иҳәеит. Иахьа сара аԥҳәыс слыцуп, иҳәеит. Сара сҩызоуп, иахьа уиаҟара изжәыр ҟалаӡом ҳәа анреиҳәа, еибаргәааит. Еибаргәаан, икәымала иацәажәеит. Иара дунеихаан уаҩы димчыцызт, амала уаҩ илеишәацәгьан иара. Еибаргәаан ианыҩагыла, ари Хәиҭа дбааԥсын. Ани асас Шьарыхә-иԥа, Царыхә-иԥа акәын ижәлаз. Днимхашан, усҟан аҟамақәа ҳҟәынҵаны ҳтәамзи, зегьы иртәамзи усҟан астолқәа рҿы. Данимҵклашан иҟама ааиҭихын. Ани асас итәы. Илылаҵаны иара иҟамала иадышьшьит, иҟаҵо Хәиҭ иоуп. Хәиҭ дбааԥсхеит, Хәиҭ нас дыбналт, ишьҭалт, каамеҭ, усҟан иҟаз амилициацәа ҳәа иҟаз хылԥҵаҟьараа рыхьӡын. Урҭ ирышьҭан, каамеҭ ҟарҵеит, аха дыбрагьын дыҟан. Иара иҽыҵәахны абра Блабырхәа Қыриаа рҿы дыҟан. Иҽыҵәахны даан. Нас 40 ҳәа иара иҩыза каамеҭк дыҟан. Ажәлар дырцәырымго ианалага, илеидгылан, абни 40-еи иареи еиҽдырчеит. А-40 иҷкәын заҵә дыҟан, Хәиҭ иҷкәын заҵәы. Абни дидыршьит. Дидыршьын, ашәажь ҳәа идыршьҭит, ана дҽыҵәахны дахьыҟаз. Днеин, аԥшәма зҿы дыҟаз дидыруан, даадәылԥхьаны, дызшьацәҳәаҩыз злоудыруаз ашәажьҳәаҩ шәаџьҳәар данылак, дҽыжәымҵыкәа акәын ишиҳәоз. Ари Хәыҭ ачкәыҭра далатәан, рызегь ибон. Ари дцеит. Дыҩцәырҵын, ара уааи, иҳәан, ани иԥшәма зҿы дыҟаз. Иуеиҳәеи ари, иҳәан. Исеиҳәеи, иҳәеит, абри ашәақь иҵаҵаны ихҿагылаз ауасачахк ииасуан, илаҿаԥлан, уҷкәын дырцәашьит ҳәа. Баша иҳәеит. Аа, уи бзиоуп, иҳәеит. Нас дынихьӡан, ара уааи, иҳәан, ани ицәҭа цәгьамзи, илаф цәгьамзи, дишьыр ҳәа дшәан, сара саарышьҭоуп, егьсхараӡам, ухаҵкы Хәиҭагьы ҳәа. Уара ушәаџьҳәаҩуп, иҳәеит. Уара укым-ушьым ашәаџьҳәаҩ ажәак иауҳәар ҟалаӡом, уара акымзарак ухараӡам, дада. Аныс данбашьҭоу, иҳәан, уаҵәы, иҳәеит. Бзиоуп, уа сыҟоуп, иҳәеит. Гарҭ дынхон иара. Иҿыҩеихан аҽы убас иман, аҽы. Абри аӷәра нақәыршәны ихыниргылаз, иара ибжьы иргаанӡа тышак намыскәа иҽуа игылан. Игәара дынҭалан, аҽы аӷәра нақәыршәны агәараҿы иниргылт. Иара уадак змаз ҩын хәыҷык иман. Ари иҷкәын иҭабуҭ уа иқәгылан. Ас днықәԥшын, аҭабуҭ аақәихын, абас инапы иқәиргылт, убас дыӷәӷәан иара. Ари иқәыршәыз ааиқәихын, длеигәыҵаԥшзар, 40 ихҭыԥ идыруан, 40 иоуп дызшьу, анашәагьы аҟынгьы ҳҳәоит иара. 40 ихҭыԥ идырт. Нас узымцеит рҳәан, икәшеит. Ашьҭахьала ԥырдак хәыҷык иԥырнашәаны иҟаз устәы дыԥаны дыцәцеит, аҩны иакәшан игылан. Дырзымгӡеит. Нас аҭыршә даст. Мҷышьҭа архәахь дкылсхьан иара. Дкылсны аҭыршә данас, иҽы уа илеит. Иҽы дҩақәтәаны, 30 дахьынхоз дыччо дҳадәықәлт. 30 днеин, егьи дзаауаз идыруан, дкылатәан. Ашә данылагыла, дыцәаӡомызт. Аҟәаха дхысны дтәамзи, игәы иҭашәит. Игәы иҭашәны дшыҟаз, дыԥан днеин, 30 ихәцәа ааникылан, абас ихәцәа ааԥҵәаны, аригьы ихы иахындаамзи, рҩыџьагьы уа еиваҳаит. Ажәлар игылаз зегьы ирцәымшәоз рҩыџьагьы, уара унеи, са снеи, уара унеи, са снеи, ҳаибаркуан. Ашьҭахь, шәанаџьалбеит, ҳнеип, иҟоу ҳамбар ҳәа иннеи, рҩыџьагьы ԥсны еиважьын, ирласны иџьымнаӡеит ауаа. Абас ауп уи иҭоурыхс имоу. Ҳҵас иалаз, ҳқьабз иахәҭакыз жәлар рышәаҳәаратә рыкәашаратә культура иалааӡо рхыԥхьаӡара есааира имаҷхоит. Еиҵагылоу аҿар зҿыԥшыша роурц азын еиқәырхатәуп ари ҳдоуҳатә культура иахәҭаку аҟазара хкы.